El animal es un menor de edad que fue entregado nuevamente a su madre por disposición de la fiscalía, mientras que la persona mayor que se encontraba el día de hoy fue derivado al Ministerio Público. Para... ¿Qué explicación le dieron por lo menos sobre la tenencia de este animal? Manifiesta que ellos encontraron nomás el animal que estaban llevando hacia el fondo para darle pasto. Eso es lo que mencionó el... No saben tampoco a quién pertenece. No saben ni a quién pertenece. Aparentemente tiene una marca y se... Nde tavyha upe ñañepyrũma que upéicha ñamodocumentos que upéicha la vaka umi onase. Japejapo paso la hice un lado me jaikuaa hag̃ua. Ani ág̃a ha ja'u porãmi jave hína un asado so'omi ág̃a ou criminalística ojepoi ha ojapo la muestra ojuhu menor de edad mba'e jahapa cárcel mba'e so'okue ág̃a nañandegraciamo'ãi. Jareko la che che bola kuipápe ko'ág̃a ñande kuéra oipe'ase jey mba'e la so'o la ojuhu la menor de edad mba'e. La upéva la ndoikóiva jareko che la so'o ha umi oja aĩmbaitéma oĩ. Kuña isoguéva che cariñoso nde la so'o ha'ũ hína.